O amchai rogo bo bahai uansukmung, bahai khe nwng nukha je borok oro aswk bigra nok kwrwi hai khe tongmani? Obo wngkha oroni chini Tipra Mothani kormi rok ano phone ni madhyami sahorkha. Phone ni madhyami sahormani bisingtwi nok kwrwi, chana kwrwi, obo hai obostha o nukmani bagwi tini o nukhungo asto jona, asto jona da kakhumano rok? 10 jona. O 10 jona o jaga o se borok thulaijak jao. Omo hai khe message sogwi kha. Hwnkhe aboni bagwi no bwkha tongmaya chini o chwng hwichangni ni bisingo phan kaisa khatimani. O jemon mai song brum brum no mochomsa mochomsa khe khatimani. Abono no kisa wngmani bisingtwi nai nai khe borokno tin ban kaibrwi jora le rwnani chini khomota tongo. Hwnkhe abono nugwi no hai khe kosto khe tongwi bahai khe hamnani hinwi nai ani uansukmung khe aboni bisingtwi no a rang no wng kowi borokno nukhung khibi phano ek chaila khe phano halabwi borok tongnani. Amo hai khe bebosta khainani bagwi bwkhao uansukha, hinkhe uansukmani bisingtwi tini o jagao chwng phaiwi bongno rimani phaikha. Hinkhe o jagao suda ani simi chubachu ya, oro je Tipra Mothani sodosyo rok, kormi rok, borok jotono oro samung rwjak tini salsa, miya wa tanjak, hinkhe miya bo salsa tini salsa rwlaikha, hinkhe ang khe tin tubukha, hinkhe mairung, som, hinkhe piyaj, alu, dal, obo tubuwi tini o jagao hajir wngbaikha. Amo wngkha chini dophano hamjakmani bisingtwi. Karon agi to ang dophano hamjagwi dophano yoksama rwnani samung tang phaimani no. Hinkhe china silai twi phaimani bisingo ang 2012 o kiphilwi phaikha. Kiphilwi phaimani bisingo kwbangma ani sakao kwbangmano hamya silchamung tongo. Phiyaba a hamya silchanairok borok ang kunu majrano nanglak. Borokno Kaitorno bongno yago sunai, ang aswk jora twi khe puito tongo. Mane Kaitor khlai maya kwrwi, hano twi khai mano, twino ha khai mano. O swngcharno swnamnai bo bebakno obo hai. Hinkhe ang bo agi kosto khe phaimani, nok kwrwi huk kwrwi khlainai, bahut kosto khe tong phaimani. Aboni bagwi borok khoroksa kwrwi nukha hwnkhe ani bwkha tongwi maya, ani ja tongmani phano ang baknani muchungo. Aboni bagwino tini ja parimani jora twi tongwi o jaga sokphai. Kaitorni chubachuni bisingtwi o jora tisa. Bwswk sal kwdwk nangkha nwng je obo hai khe o rangno thumsa khlainani? Obo to sakhe tamoni sasinai, eke bui bai bui tongmani bai chini tongmani to kisisa alada pherlaio. Chwng hwichaknai no jorao, salo tabuk bo chwng o mai phaicharok chao. Hinkhe a mai phaisa chamani nono chwng khatikha. Kubui kok. Hinkhe a khatimani bisingtwino obo dophani kaisa thinangni kaisa chati hai khe bachai manani, hinkhe je chukyano chuk rwnani, omo hai khe uansukjak twi wngwi naino, omo hai khe khatiwi aswk jora karwi mano. Karon agi chwng khwnao, chini wanjwirokni bisingo, wanjwirokbo mo hai kwbangma mai sombor boro mochomsa mochomsa khlainai khatimano bong gola pungwi thango. Eka a mairung gola sabaino borok mairung phalwi tok paiwi, a tok baino borok ukhir khurwi mano hwnwi chwng khwnao agi bwrwichwk burani laibuma o je sai kwlangmani. Eke kubuino tabuk mano chwng khalaikha hinkhe. Obo hai khe chwng chesta khaina nangnai chini hamjakmani tei kisa kosto bukina nango aswk se. Hinkhe chini borok hinkhe kosto khainani naiyani karone chwng aswk jora birmano sogwio. Hinkhe abono Tripura hani bororok chwng joto sao jati dopha yoksama rwnani hwnwi nai, phiyaba bukhuk bai simi sao samungo kwrwi. Hinkhe aboni bagwi chwng ang oro koina muchungo, omo to chini upomukhyamantri ni area Jishnu Debbarma, bo tini kisisa o amchaini naikolwi bini khomota tongo, ba oro kwrwi teibo kwbangma tongo. Mo ang karwi manani sombabya, hachingwi korobo nukha, masa chuchuk tin ek chaileo hain tungkhlai thwi tong tongo. Hinkhe aboni bagwi jara sorkar prosasono tongnairokbo obono naikani khai jotono chubakha hwnkhe chwng aswk kwrwi tongglak hwnwi ani poito tongo. Bwswk jora twi uansukmung tong bwskangni salo teibo obo hai chubachu khlainani nini uansukmung tada tong? Obo hai uansukmung ta ani uansukma to kotor mano, ang jodi kwthang tongsak jora twi ja parimani ang chubaui thangnai borok dophano. Sudu chini Tiprasa simiya, wansa bo haino bipot kwlai kha khe ang wansano bo chubao. Je bipoto kwlainai borokno ang borok wngwi, borok khoroksani bipotno ang uddar khaimaya khe bo borok wngwi o swngcharo achai kunu lab kwrwi. Abo kaisa ang srai srai khe sai mano. Omo wngkha Kaitorni kaisa dagimung. Taso jora twi kaibiswk nukhungno chubajakha na? Takswk jora twi ang oro phaimani, o Donpur area o, aro khungsa, oro khungsa, eka agio ang ontoto pokhe khungnwi khungtham rok rwjakha. Abo hwnkhe media ni bisingtwi kaya. Tini hinkhe to media norok tongo bwskango. Nokni bisingtwi aboni bagwi ang jotto chini Tripura hani takhuk rokno rang puisa opochoi khaiyaui, haino chabaiya nwngbaiya khibiyaui, khatiui chwng rwkha khe chini borok je chacharara kwlai tongnai, machaya manwiya kwlai tongnai borokno chwng borok khlai swnamwi tisai mana hwnwi ani aswk jora poito tongo. Dopharokno abo hai khe chubachu khlai tongmani bisingo chini dopharok boro tongmani boro sogwino tabuk aswk birimano se chwng abo hai khe chubalai tongwi mano. Salsa bo bahai wngno chini Tiprasa dophani thinang, nwng bahai khe chong? Mo belai kheno chwng kha nangmani kok nwng question khlaikha. O nijini ha-o se chwng tini mwswk bigra, mwswk biyalo khlai ma tongo. Omo belai kheno mukti khlaimani kok. Tamni hinkha khe obo to chini dophani bagwi chwng je uansugwi tongmani, kaham wngnani bagwi chwng uansugwi tongmani. Mo kintu tini haste haphango sorkar phaio thango, kintu chini dophani kwpal phirokya. Omtwi hai kheno tini o Choliram Bidhan Sabha kendroni Bhobanipur o ADC village committee o, o nukhungni bororok tini belai biyalo khlai tongo. Chini Tipra Mothani adongrokni phone manwi chini takhuk Suron tini oro phai chuba phaikha. Borokni nok kwrwi tongmani. Borokni poribaro 10 hoite 13 jona borok tongo. Chikon tete tok nok ahai chikon te borok khusrwi thwi tongmani kokno khwnawi. Bini khao maya nangwi khairokma phaiwi bo oro phaiwi naiphaikha. Naiphaimani yagulo tini oro bo bono chubanani bo wngkha phaikha. Oro Tipra Mothani adongrok borok oro bongni lebar rikha, borok samung tanglai phaikha oro. Kintu tini oro tini takhuk Suron Debbarmani kok ya, chuba phainani kok tongmani ya. Oro to government bo mukhyamantri chini dophani no borok khoroksa Jishnu Debbarma. Bo se o amchaio bo vote twlangwi thangjak, bono kha phuri vote rijak, bo se nai phainani. Sudu o nukhung simi ya, o para tini Donirampuro kwbangma jaga guri naimani kisi kwpla mangse hapjak, omtwi rok kwbangma. Hingkhe kai tini o Bhobanipuro bo o ADC village o tini Donirampur ADC village o bo o nukhung simi ya, tei kaisa nukhungno bo tin pai motwi kheno chubalai Tipra Mothani adongrok nok tangwi rikha. Sara Tripura rajyo ang takhuk Suron bai malaimani yagulo kwbangma o hasteni Sabrum theke Gondas twisa theke surkhai kwbangma amchaio tini komol bakjakha kwchangmani jorao. Kwbangma borokno mairum bakha, kwbangma borokno bithi bakha bo, omtwi hai kwbangma mari chini thani tongo. Hingkhe aboni bagwino ang sanani muchungo haste haphang borok jara tongnai, tini oro montri tongnai, borok nukya da oro, borok oro nukya da tini mwkhang wngkha o. Hingkhe aboni bagwino ang sanani muchungo jara maya gwnang, kha gwnang, rang puisa gwnang rokno, omtwi hai bigra khangra rokno jodi chuba kha hingkhe khai chini bororok o bigra agra ba jara kosto khai tongmani omono hote kisa sa yogwi mano hinwi ang kha khlaio. Hingkhe chini takhuk Suronno ang tini bini bwskang bolai samani ya, bini bolaijaknai samungno chwng ma bolainai, o swngcharni bororok nuknai. Kaitor bono teibo hamari rithun, Kaitor bono teibo chubathun. Tamni hinkhe kai bini luku chubamani mo kaisa chini hasteo kaisa mari wngwi tongnai. Chwng kwbangma mari ang mankha bo bai samung tangmani yagulo. Kwbangma amchaio tabuk thangkai bini kok khwnao. Sir norok chwngno salsa oro kwchangma jorao komol bak phaimani. Chwng o komol rok manwi belai khai chwng kwchangmano yokkha. O kokrok tini ang Sabrumo Kwaiphang elaka rogo thangkha kai. Ibono ang wngkha Boishnopur tam tamo elaka rogo thangkha kai khwnao. Tamni hinba karon chini kunu condition sara chwng khairokmani bisingtwi, maya nangmani bisingtwi dophani bororokno se o chubamung. Hwnkhe aboni bagwi thinango bo chini takhuk Suron teibo chubanai hinwi kok rijak, angbo chubanai, tamni hinkhe kai chwng dophani bagwi uansugo, dophani bagwi mukti khiklaio, chwng o dophani bagwi salsa silai bo romwi chwng choba khlaikha o hani bagwi, tabuk chini bubagra ni twiphang bai chwng tabukbo o hani no phiyok manani bagwi, o hano phirogwi manani bagwi, dophano phiyoknani bagwi chwng samung tangwi tongo. Omtwi kheno thinango bo chwng samung tangwi thanai tongo. Tamo bumung nini yo? Tamo bumung? Kormoti. Nini nukhungo khorokbwswk tong? Nini bwsai to tongkho? Kwrwi. Kwrwi kha. Mwtai chakha. Bwswk bosor kai bwswk kakha nini mwtai chamani? 10 bosor. 10 bosor kakha. Khe nwng bahai khe chawi tongsa? Tongo ta buini oro samung tango. Tei cha phaio. O tongmani nok kwrwi ba norok rikha ta ba hakno kaham wngkha ta. Nini bwsarok khe? Bo mangnwi chwla. Total nwng nukhungo khorokbwswk borok tong? 10 jon tong tongmani. 10 jon. Nini bwsajwk, nini bwsa? Chamri su. Bahai khe chalai sa hwnkhe norok? Samung tangwi chao ta buini oro thangwi. Premanando. Premanando. Tamo rok khlai? Tabuk tamo samung rok khlai? Buini samung kisa kormo rok khlai ma chao. Kana kaijak kha nwng? Kaijak kha. Kaijak kha. Chwrai rok khe khorokbwswk? Maknwi wngkha. Hwnkhe nokni nogo norok agi khe boro bahai khe tongmani? Akhe no tongmani oro tongo agi chwng haino bera nok ni kisa tongdo. Tabuk je chubanai, nini chubanai rok khe sabo chuba phaikha? Chuba khe Busi sani da. Suran Debbarma. Suran Debbarma so phaina hwnkhe. Belai kheno ang gam wngkha. Scooty bai chubakha. Ang bo ang jora tei ang chatok tei. Hwnkhe nini income source lama wng thanai. Anaro nango, borok poribar kaisa nango. Jesa khe phano bwsa manwi, bini bwsai. Borok kaham wngna nangnai, abo nango ano. 3ta se baji khna de, nongni Agartala o. 3ta.